Ahile tuhin, tulai tah ka gam u, Lamka khopi a hin, Tuibuong area, S Khomunnom, kiti khat umin, S jong hi Seoul hi sang abu tam kati jin. S Khomunnom a hin, nu na, evangelist kiti ding la kati nom tapon, athusei dan ka ngai le. Evangelist jo katin. Evangelist Chinkholot na, ama lamkaina noiyin, hitia thuphonna khat aum jing kei in. Ahile tumasanga la hung viral khat jong nana ja kha mai thei uvin. Pathen in Israel te sanga angailut jo, ti ho vel na. Pathen toh maiga kihou masapen te, ti ho vel hi ipi ngaidan nanei ham? Pathen in nangho chu Bnei Manasseh chate nakiti uvin Israel gam a nalhung tauvin. Keiho hilai a Tuibuong area a mi jong tam be lou. Hiche ho chun Pathen in Israel te sanga eingailut jo ti vel a asei u hi ipi ti na react nom am, ipi lunggel nanei am? Rav hina dol in. Nu Chinkholam chu Israel gam a jong alak mama jeng in na. Achu keiho hin smartphone jong kachoi pouvin. Tua jong achoi ho koma i kihou thu hon hi in na. Ahile, te la ngai te se ho no ngai, ngai, ngai uvin. Ahile, heno, alo le hepi, ipi ti la gam thim kilhung tai chu pu, i la ngai ngai jong phat pa mai lou ham, sanga, Sderot na Rav Lin ta ei mi i nei uva, Rav David Lhungdim um a. Ama shiur ngai ta ko mo. Chule Avraham Torah sim tamtah nung, shiur nei tamtah ama so ngai ji ta mo. Iti le da nu Chinkholam thei chu ti ngai ngai jeng u ham. Akidoi lou ding khat, ya phachom lou ding. Ti ken ong kana sei in, sermon kanei ti nga le, kahilna kanei ji uvin. Ela mo nga chai chai na va chun, ni pi ha. Nang jong nan he kit tauvin. Nang jong na min, na lak mama jeng tan te se, na ngai se ka ma ho jong ai, ne lou te um tapon. San mon jo ti khun Chinkholam an bol cha ji khu adih tam yan ti kit tauvin tu le nang langa pang hi. Atam kit tauvin na. Abul a Chinkholam dih tua kei dih na. Tua chu nang langa pang amasang abul a chu Chinkholam chu sei chu pai di bei hela na. Ai um lou hel ya sei chu. Achi dan dan nung chu angal peng ya jong alhu um hi tia sei va. Angal peng alhu um chu doctor a jen ngai hi kati ana. Ya chu, ei pi bei sei diu. Ama langkhat la sei dinga chu ipi hai thil khat chu bol tange ti le chun i nop nop chu bol thei hin. Ala Christian che che nahi uvin. A Christian sunga chu langkhat sei dinga na Jesu ti tang kate ngai ma hi uvin lang i keu ji chun. Na pom dan hui na ha le tan an sei banga chu. Nu Chinkholam in apom dan jong jat chom be kit, nanga jong jat chom khat anga chom be kit, ava Christian chu nahi soh kei kit tho hi. Akeiho Israel gam a hi kakivan nau achom vanga, kalukhu chom jong le ka Pathen chu khat tho tho kinel kila kibu um lou hin na. No lang tin vet ting wala chun ken ong Nu Chinkholam a chu ken ong dih kasa hin. Na wan ho tho tho le ai chu a Christian ten ong no hon dan sagi na nei uvin, Noah dan sagi chu. Ai di bang ta na jui va le vang chun keiho het dungjui le kasim dungjui a vang chu na hon jong ahung lhung ding leiset a chanvo khat vang chu na nei uve ti vang chu deu chu ka proof thei. Ahinla hiche Noah dan sagi jong chu tua na jon ajui bulhing ding khat chang kamu poi, na pastor ho hen lang koi jong le. Tekah nan dan thupi sagi bou hi chu. Keiho thupi tama tah hi chu. No thupi sagi jong na jo diuva ka tahsan lou. Tekah khat in sei cha ding lou. Noah dan sagi ho sa chu ahing lai na neh lou diu. Sa chu athisan na neh lou diu kiti chu. Nahon la sa gil jap na ti ham, vo gil jap na ti ham, uicha gil jap na ti ham. Athi ajao lou va na neh tui kit lou hi na. Noah dan sagi mei mei jong, dan sagi jong na jui jou lou uva bana tamtah na kihap be, na kihap be tekah na Mother's Day, Father's Day na ti jong um lou chu na, nei khat va khun New Testament khat ta ki lou pi chu um lou chu. A um, a New Testament a kisei jong khu na jui bulhing pouvin. Ya chu Nu Chinkholam chun ama thi jan pai tua ka dei lou di sam ti le chun. Ipi, a Pathen chun umna khat mong mong anei lou ahin. Anei in vang chu khat chu um in hoilai ham tile chun Israel gamtheng ahin. Israel gamtheng lah a jong chu masang laiya Leng Solomon, Leng David ana tundoh houinpi temple chu na. Temple sunga chu Pathen chu ama, laiya chu ama ana khosa ahin, houinpi aset jouva kona chu ama tah jong um talou ahin. Ahinla, ami umpina le ami khotona vang chu avantil ho toh, thempu ho, seijui ho le koma vang chu aum nalai in, a Pathen ama tah vang chu alunggel ngap le chu um tapoi ti kasei nom in. Ateng le, anu Chinkho lama chu hile chun, ahilai mun a hi Pathen ahou diu tin, Pathen chu omnipotent, omnipresent hi kati, hoilai mun a kihou thei kati, hilou, kihou thei, hoilai um ve ve Pathen chu. Ahinla mun theng ti diu vale chun Israel gam kal a mun theng chu Pathen in alhendoh gam um talou ahin. Hia chu. Ahile Israel chate sanga lungset doh ti la, ja na sei chu la, kana ngai kha, kanu phone nge nge la hi. Hichu tabang pia hoi kilhamon uva mipi til ngol diu vale vang chu la jong hilou pi chu ko. Chu ko, la nung kagel pon. A music sempa jong khu mang nung mang mei thei in tin na kong tum pon. Nikho tha pa mai bep kasa in. Kei khat na hi pon. Pathen in Israel chate sanga alungset doh nam kiti chu um talou hi. Hoilai Bible in kisuhphoh, kitohphoh jongle. Vo Israel, nachonsetna chu bu bang bang in dup jongle, thisan bang dup, san dup jongle, bu bang ma kasop ngim nati chu na. Abana themgao jai pi sei be kiam tile chu, Vo Israel, nasei di kingaito lang kaheng lam hin jon kit tan ti kit chu. Pathen ma Isaiah hui be kina ha le, keima in, nachennau, navamang nau gam a kona keima tah kakipatna, muvanlai te in anou te alhoh banga, keiman kamite chu kalhoh ding ahi ti chu. Athemgao ten Isaiah themgao ana seipa khu ve tadi le hon ta. Masang lai chu lenna umlou chu na hilou. Muvanlai kiti tulai lenna pa muvanlai hita chu themgao seipa guilhung hita chu. Amite ve tang leiset koning le a kona, France a kona, Germany a kona, mun tila kona, amite lenna kitol ta hila. Ei chu, kong in nei in, kong in nei in napui popo leng, lamkah tuikah la kong in nei natoset diu jeh in, keiman muvanlai anou te lhoh uva kalhoh ding ahi ti chu. Vo Israel, nachonset jouse kangaidam ding ti ta, atel, Israel kal a Pathen in anam adei lhen jong um talou, um jong um talou ding, um jong umlou ding. Hichu, chu la, cha la kisa chu nin doh jeh a chu, la jong chu la ahipoi ti chu. Kasimdoh dungjui le kahet dungjui a chu, ngamphel a kasei ngam hi. Muvanlai nan sei le, keiho in, Sante gal hung a pat mu, drone khu muvanlai tin kakou tauvin na. Ahile, tua nan seina bana, na, Pathen hi mun jouse a um, na, mun jouse hi Pathen a dinga theng, God is omnipresent na. Ahivang a hichea, GMFDI a pastor pauvin thu asei teng le, phattheibohna jong hiche lai mun a pat a hung kipat lou ahile, dei adih ahipoi. Atin na. Phattheibohna Pathen a pat a hung jongle, GMFDI a pat a hung kipan thotho ding. Hiche ahilou ahile, adih poi. Ti chan geiya sei hi. Ipi ham, nangho a Israel, nang hi a Israel te nahitan. A Israel te sanga, angailut jo te thusei hi na. Hiche ipi tin na react dem? Ipi tin na donbut dem? Pathen in themgao ho koma, abung achang chu, seida tang kate. Pathen themgao ho koma sei chu. Phattheina jouse chu Israel chate apeh ahitan. Leiset la, leiset a lailung pen chu, Israel gam hin keima in sun le jan a mitphe louva kavetna mun chu Israel gam theng ahi ti chu. Nachonset uva, seina ngailou uva ahile, nangho jal a, namdang ten nabotna neh ding. Kaseina ngai uva, nanit uva, nachondih uva ahile, nangho jal a namdang te in jong, neh le don, thil jouse, ijakai ning lungset a kimu diu ahi ti chu. Achuti ding ahile, Israel gam chu Pathen houinpi se le, ijakai se uva, se hen lang chim ta jongle, athusei themgao koma ana seipa chu Pathen in aguilhun sah nepa chu, akoi nom te, um tete mang thei talou tina ahi chu. Ahile, alhangpi in hitia Bible a ihin vet teng le Michael vantil, Gabriel vantil ti ho hi New Testament lang sangin Old Testament langa atamjo thim in, atamjo in na. Ahile ahung kilah dan u na, Michael vantil le Gabriel vantil, Seraphim te iti teu hi. Nangma het dol in, nang naho pom dol in, amaho hi ipi ti hung kilah ji uvam? Ahile hiche lai muna, mi khat a bup thi tobanga um a, a sunga pana hung kiphong hi na pom thei uvam Israel ten? A buh thi na ti chu, ai chi keu chu hi a, keiho hin. Hichi langa mi khat bang chu thi thei ding ham. Ahivang Karafo hin amu dan pau hi akibang poi na. Ahi chu tun tekahna bottle khat bang hi i din ve khom jong le hen. Nang langa kijih pa chu ken nang bou na mu ding hin na. Kei la kijih pa kei bou ka mu ding. Ahivanga chu i kinel na hun pa chu bottle khat a bou i kinel hun hi ahi in. Achunga ve pan asina pa mu ding hin na. Tua pa tua mu ding hin. Na i kinel nau chu bottle khat chu tho tho ding hin. Chulanga hi Karafo atam jo hin. Hitabanga thibup kiti, lhagao bup kiti, lut kiti hi tu khangin aum tapoi, aum tahih ti chu. Masang lai, kum 1500, kum 2000, kiho lang vel a chun ana um nai na. Tulai a um ho hi, adammo jeh ham, ahilouva le, ithem khat na thil aneh khel jeh ham, ithem khat na hi tamjon, ral tamtah na, hichun asei uvin na. Keiho vang chun ahile, Ara hon atamjon asei dungjui uva chun, chun ka pom uvin. Itin ama jongle, vantil kiti chu mi sunga ahi ta akhanga, akhanga ahi ti jongle, lut lou ding ahi. Avantil keu hula ka, tua ka sei uva, Rav pan sei banga chu. Mihem sunga koima lut thei poi ti chu. Tu khang a hin um tapoi ti chu. Masanga chu tile chun ahi thei nan tu khang ma um tapoi ti chu. Ahivang tua, ya na ti chu, Nu Chinkholam in, amaho loi in, ka nu phone kana ve kha in. Khat a hin jon doh diu, ta gam tin a sei ding keu, ipi ti Gabriel vantil kiti ho, Michael vantil kiti ho chu. Adih dia, keiho dinga sei ngam jong hipon, ajeh chu, Vantil min kiti hi kichepna ding ahipon. Inop nama pat dong, pat ngam, pat ding, pat ngam dong ahipon na. A Pathen in asol, solchah gimnei tah anei ho min thengtho tah ahi nalai amaho hi. Inop nama kichepna a, Pathen in ajet langa tou dinga, alhendoh ho vantil ho chu. Iti le ding, mihem oi sung khat na chu hung lutna gamtin hung sei lou ding chu. Ahung lut ding a tah hia jongle, alut ding tah kati got bang te lut, lut thei, um jong um thei poi, sikui um thei poi. Ahi thei lou, thil ve, ahi bou ve. Amo mo a tua, hitia, akidem ti ding ham, hitobang thil ding ahipoi, tia akisei teng le, akeiho loi, adihlou dan, athilbol u dihlou kisa dan na, akisei teng le hin, lhagao taitom nahi uve, nathi va diu ahitai. Lhagao in chunga, ahin, nahin toh ding, ti chan igen mi asei uvin. Abanin, hiche thuphon an, ahin nei teng ule, kei gel dan in na, keima personal tah kamu dan in, anom nom a kisei uvin. Tumasang jeng in jong, Pu PS ngei in jong ana sei in na. Pakai Jesu ama tah, Pakai Jesu oso ama tah ngei ngei, hung kiphong e ati uvin na. Abanin adang khat khu ipi ham tile, tu latest jep nalai thim ahin, mitheng Paul, solchah Paul jong ahung kum soi ati uvin. Hichu hi ipi a dih thei ding ham? Dih thei lou. Adih thei lou na jeh chu, themgao lekha jouse a seisoh kei tan. Na, ni nunung nung bon a seisoh kei ahitan. Keihon tua ka ngah lel, ka ngah u hi ipi ham tile chun, keihon Messiah kati uve na, Messiah kati uve na. Nangho Messiah nati diu, Messiah kei poi na, kibang Jesu, Pakai Jesu. Ka mi ngah pau, Messiah ka ngah uvin, ala tua kei Israel gam a jong hi, ti sei ding ham, adon teng le akham jeh ham kei poi, kei Messiah kei tia thusei jong um a chu. Kei ama solchah chu kei tia thusei jong um a chu. Israel ngei ngei a jong na. A Israel ngei a um hi chu. A um a le Israel gam theng sunga bon tabang chu um thei nalai a le chun. Seilouva manga chu gampam a chu atam det sa chu. Ya chu. Ni nung teng le kei, mithi kaitho thei jong hung um nalai ding sa sermon. Mithi kaitho thei hung um nalai ding, kei Pakai kei thei hung um nalai ding chu. Tua chu, Nu Chinkholam a bol chu, 100 la 30% bou nalai chu. Aban hung um be nalai, ama khang hung kichai in tin, aban hung um be gimnei cheh hung um kit nalai ding chu. Tua ina, ken hiche kan don hi, chi Nu Chinkholot na, ajeh chu Lord, LORD Lord, Pathen tobang ama le ama kigel ahi ta jeh chu Chinkholot kan ti hin na. Ama thilbol dan ho in vel le, mihem hi tun nang hi Rav nahi tan. Ralph pa hi itobang hinkho mang am na. Ale i kihou til chu nangin smartphone jeng jong ka choi poi nati, phone jeng jong ka choi ngai poi nati na. Ahile, tua, nu Chinkholot na, Evil Chinkholot pen khu, athuseina hung viral khat kei koma hung kithot khan. Nana vet kha di ha, tu masang jeh ma ken episode khat kahin bol pen chu na, ka YouTube channel 10 months alhinna toh kilhonna kahin bolna chun halkhat kahin play jep min. Athilsei, athusei ho hi sepai gam a ana um laiya, ama hi ajipa chu sepai rank, constable rank ana hin. Hitia officer quarter a kana um u, hitia sepai te kana tonga kana mancha, ti ho vel chan, aum theilou, impossible la jong achungnung pen kati jin na. Hicho chan geiya sei. Anom nom a kisei. Tua hi evangelist na, Sonneo. Sonneo in GMFDI te adem. Le kaose khat akiphonsah uva Sonneo, Sonneo min chu hung potdoh. Na, Pastor Demlal ti ho vel. GMFDI dem dem chu kaose a kiphong hi jeng. Kei a jong hi waiting list a um mai thei in na, kei jong nikhat ni le kaose khat hung kiphong intin, koi ho nei ham tile, Muanjou ho, Muanjou kahe a hung kiti di chu, alou theilou a hung um di. Hitia hi thil abol u hin na, dih kisa lou. Ahile, hicho hi, nasei dan tah in, themgao ho, Israel gam ngei ngei a jong, kei hi Messiah kahe, na, anungjui, aseijui kahe ti chan aum ahile, chu aum lou theilou hin na. Ahile chu hi, amaban u ipi hidem? Hilam bang chu kasei thei pon, amahon akigeldoh uva, kachena lampi kakhel tai, akiti uva ahile, amaho chu tabang dinga hi, kakhel tai ti meimei a hi kichai ding ahipoi. Ahi chu atoh dungjui, abol dungjui, asei dungjui a chu a punishment hung sang ahin na. Taona kiti jong hi, ti po san san lou hin. Tun mi khat chun, aloipa sum 10 aguh ho chu, akingaidam to hon a le Pathen koma kana guh khel e, kana tia, atia la chun ngaidamna bai ahin. Tua chu ho tabang lom lom a kihouna, kibolna kiti kei kahi. Aman kei Pathen kahi, kei Messiah kahi, tia kiti uva le chun amaho tabang dinga chu, ipi, Israel a rap theilou thil khat ahin. Amaho dinga chu akisem thah diuva jong lampi asang asang ahi, sang asang ahi tan. Hijeh chun akithopi ho jong sang cheh, sang cheh, an kithopi diu. Koi dia het, akhonna khe teng le, ding jou lou hela, hiche asunga um thil phalou, um pa chun, abot lhuh dan a thi, athi dan lou koi dia het. Amaho dinga chu kisem phat le pa vang chu, agam agam lhai tai kati chu. Kahet doh le. Tumasangin jong, a video khat hung viral kit in, a evil pu Thanglen sei thuseina khat ahin na. Athibup a thuphon hin sei ji pa Robert jong miten aseisetna, miten ademna ho ahin ja to hile, ama jong athase tai. Ti ho vel um kit in na. Ama jong hi, min aha dem val val a, min aha seiset val val a. Aning kihel doh tam, chim doh dan hitale kilom in. Amo mo ngai tia, Bible a example a tekah dingin na, nangin nahetna sang ding hin. Bible a vantil Gabriel le Michael in thuphon aneina ahung kilahna example khat hin seiyin lang, hiche hi mihem sunga lut theilou, lut ngailou ahi dan a proof na khat hin sei temu. A proof ahi dan ti jong chu, masanga hi themgao ho khang jenga jong hi. Themgao hon gao amu ding teng uva ahile, ga imu diu, kichol diu. Na, hilai kona chu Pathen in, hitabang in, hiche vantil chun tabang ahung in, eihung houpi in, tin ahung sei tia chu, ahung khahdoh teng le amapa hi, a imu ham, a imu lou ham, aman ahung kihet lou. Hiche thupa chu ahin sei a. A Bible a kijih toh, akitoh kha ahile, ama sei chu kipom nalai hi chu. Bible a kijih toh akitoh kha kit lou va ahile, tabang ho chu, themgao lhem kiti a, sunga seli an um kit hi chu. Ahile tua chu hile, nan doh dan chu hi ahile chun. Pathen in asei ding jouse, agon ding jouse ho chu, angansi vantil ho um ta. Vantil a kona chu, ipi ham vantil a toh diu um a. Ahile, themgao ho pi kit ta chu. Na, themgao ho bon angansi ta chu. Themgao, ipa a sei ta Malakhi chan angan sei ta chu. Abon a, hiche nikho dang lhung ding, abon a sei ta chu. Ahile, tua chu ipi a chom da ulta phalta a chu ka sei ta a Bible te kitoh lou. Ma thum ka sei kiti chu. Pathen a kona message jong ka hi ta lou. Vantil ho kona ka sei a chu vantil min ho chu ka pha de ding lampi jong um ka sa pon. Vantil min ho hi keiho sim dung het dung jia hi. Na mo ko ko a min chun na mo sap sap ma ha le, na chunga jong action a la thei ti pa chu, keiho ka kive jong uvin, vantil mun ka mo pha pha nga ngai po ve. Ahile tu hin, Bible a na, Old Testament langa i ve na hi le Abraham. Abraham in a te nungin jong cha nei nai pon na. Abraham koma thuphon khat ana um in. Vantil khat ahung kilang in na. A vantil chun, ahilou le, vantil hung kilang ha, Pathen in ama kom tah a sei ham, cha nahin nei ding ahi tia sei na khu. A jinu kom tah a ana sei a, a jinun ana nuisat ti khat jong um in na. Kei Bible student kei hilou jeh in ka hechen pon la, ka mang het liu le ven kana sim ji ahin na Bible. Ahile cha khu, hoi ipi vantil ham na. Hiche ahung kiphon dan chet hin sei chen te mo. Hiche a, keiho nu, ka nu, nu, jana ka pe ve, nu Sarah ka ti ve na. I nu Sarah toh i pau Abraham ahin. Na sei banga chu, te nung kei a cha nei ahin. Ahi chu, i pau Abraham in jong, aman jong hin, Pathen thupeh khat hi, abol nailou jeh a chu, Pathen in jong cha apeh lou ahin. Achaina chu ama chun chep ahin kitan tan. Bible in kijih in, Abraham, song chu la in lang, nangma in, na chep chu nangman kihoi tan in tia thu ahin pe tan. La kona chu, Abraham avin jong, a chep akitan lhah a kona chu, cha nei dinga chu, vantil chun ahung kimu pen. Hiche a hung chu Pathen ama tah ahipon, vantil mama, vantil mama hin. Vantil chu ka sei khel louva thil kiven ngai in. Gabriel vantil ahung e. Gabriel vantil ahung in. Hiche nikho tin kum kit teng le, na loinu Sarah, Immanuel in, cha nei ding tai, ti chu ahung sei pen. Tilai chun cha hung chu, vantil chu, mihem a hung a, mi sunga lut hilou pi chu. Mihem a hung a, ahung kimu pi, ahung kiphonsah ahin na. Ajeh pau Abraham jong chun, mihem ahi, vantil ahi, ahet khen lou, tina kijih in. Aman mihem bol a abol nalai a. Ahinla, ka sei nom pen chu ahile, a vantil chu hung a, mi sunga lutna thu ahung sei ahipoi, ti chu. Ama tah hung a, mihem lim a hung a, ahung kila ahung sei ahi, ti chu. Ahi chu nan sei le, tua Lot, Sodom le Gomorrah khopi a jong Lot ana um lai a, na. Lot ana um lai a, Sodom le Gomorrah akigot ding, akigot masanga jong vantil te gache u ham Lot in a, na le. Gache uva, hiche a khomi te ti dam, a khomipi te hin asuhset nom uva, a in chan gei a gabulu na, hiche teni ahung te chu hin pe uvin tia, ale hiche vantil te chun, kot hin su jouse hi, amit achotsah ti khat jong um in na. Abana hiche hin phat ape uva, Lot te a inkon uva, ajamdoh sah uva ti khat na chu. Hicheng chu vantil hi mihem a hung lut chu na. Mihem lim a. Mi sunga lut hilouvin, amaho chu mihem melpu a hung uva na, vantil thum hung china chu Lot koma che ho chu le vantil thum hi chu. Vantil thum hi a na. Amin chu sei ta tin. Ahi chu min ho ka, ija ka sei banga, min ho hi. I thiam khat na, Pathen phasah a, na lung nan gel thei uva. Banei mi na si pa nan pom thei teng la chun thu ta a, i kihoulim thei hi na chu lampang pa chu. Ka kinem. Aban in Mosi na, Mosi gamla hung um a chu vantil khat ahung kilang kit in. Hiche chun mihem ahi tapon. Meikong a hung kilang, na le. Meikong a hung kilang. Na umna mun hi mun theng ahi ahung ti. Ahi chi to chun, ta in te ka le ken jong Bible hi, kei Bible, ipi ham, anang ho kiti la pastor ho tabang title nei kei pon hinla, sepai gam a kana umna hin Bible hi veli chan ham khat chu kana sim chai tan na. Hita roughly i hetna khat um hi na, story, a story ti ding ham, a Bible thusim che dan lhangpi khat. Tua kan sei ho jong na, Abraham hi, apa Terah hin, Terah hi, Terah chun milim chu ana houvin na. Hita chu thil ho hita hu, kihe mel mel tho in na ho chun hile, detail ta deep, study le adang dang commentaries ti ding ham na, tua in jong ana sei Mishnah ti ham, Gemara, Torah, adang dang ta na sim ho to no, na sim thau in nei ti jeh chu, na ho chin na het nau gil la hin na. Hichi hi, tua, keiho koma hung, keiho kati. Hichi GMFDI muna ga kiphong a, GMFDI muna hung kiphon na. Tua latest an sei pen chu ipi ham ti le, vangam quota jong. Vangam quota jong ahao pen te. Vangam quota tamtah hung kipe ti uvin. Hichi, vangam quota um ham? Vangam quota chu nang khat la aum jong ti thei chu la, Thanmon. Aum e kati na pa chu, a Pathen thusei pa na jui a na nit na, ahile a quota ma na nei chu. Ahile mong mong ta ho chu dai, amun chu ka he pon na sei na mun a chu. Hilai mun mong mong a ho a chom bia Pathen in separate mama quota pick hama chu leiset a kibungbu tun nong le um pon tin. Ala quota ga ti khat chu ti le chun Pathen sei pa ka jui a ka nit na ka bol a hala vang chun ka lut thei ding pa chu quota hin na. Ei va ta GMFDI na ti ham. Lai mana vang chu a chom mong mong Pathen quota pe pon tin. Pathen lai mong a chom mong ga lheng mong ga lheng pon tin. A mo la mo kilheng. Hitin sei ti di lang. Sung khat bang chu i ho ho va ha jong le sung chu a ching van ti lo min na. Ti sung ching van ti lo chun na thum na dei na ngaichat pa na pi thei chu na kithum na ta sa na ho va ha le. A khat kit na. Thingphung khat bang chu na ho na ho jing a ni si in ni la cha ga pi peng la chun a thing ching van ti le chun. Ni khat til hausatna pe ding chu. Ti keu chi kit lou, i pu i pa ti ho chu maltong ti, maltong na ho chu na, maltong jan ting le view, view thong kipe ji a. Maltong ho te di di chu na ho ting va ha le, hoi ta ho va ha le, in cheng lou cheng jing hoi chu. Ada ha ting le kichai gep, gep, thet, thet kit jing ei chu. Hita banga chu, mi khat leiset a chu, ano, a kihou thei, ano, a kibol thei. Ahinla, Pathen a kona vang chu ahipoi ti chu. Athil houpa, athil amu dungjuiya chu, amu ahi ti chu kasei ngam hi chu. Vantil ati teng le, vantil kiti chu, Pathen vantil tina sese hilou na. Vantil gilou tamtah um, tina jong hin tin. Ahile cha chun, vantil ho, pipi ho tun, aban dang khat ken, kana tahsan louna, mama ti ding, api deuh a kana tahsan louna pen khat chu ahile. Gal hung kipat ding konin, i Pathen u ahat val val ahi jeh in, na, hiche Esan te Pathen, Koubru te lengpa, le Shiva chu ahin sol in, hiche a, athibup pa sunga kama pat in ahung kiphong in, na Pathen un, na Pathen u hat val val a, nangho koma thu sei dinga ahin sol ahi tin. Hitobang hi um thei ding ham? Pathen in jong vantil nei a, na. Pathen ahung kiphon ding teng le, avantil te mangcha ahung kiphong a. Ahile hiche gal hung um ding, gal laitah chu Lord Shiva le Koubru te, Koubru chu nahet ding na, nang jong nahet sa mama, Lhanggimnei lang chu, Lhanggimnei chung lang ahin Koubru. Koubru te lengpa le Lord Shiva chu eiho Pathen in, keiho Pathen in ahin sol a hung kiphong ti chu a possibility um thei am? Chulom chu Salmon, 100 la 100 jong katahsan pon, umlou, umlou le, katahsan kei a kona kasei jong hipon, hitobang thu chu umlou, um theilou ahi. Ahi chu Pathen in, henge, Pathen in jah amo neilou pi chu. Mose ama na jah thei chu. Na. Ahile Pathen dinga chu, Pathen chu, ipi Pathen in kami huhhingna dinga, kakhut chomkha ama ti chu Torah a na. Kakhut achomkha poi ti chu. Pathen chu tami ahuhdoh ding aven ding ahile chun, Pathen dinga imacha kivat umlou chu. Avantil jong tamtah, ajet ave a kikhap sem chung jahlou tamtah akoi chu lang sa sei dinga. Ama ima kivat lou chu. Hilai khel khel a Pathen in mi buhpa chu ajah ding lampi um mong mong lou chu. Iti lampa leiset kibungbu tun jong um theilou chu. Pathen dinga alhasam um theilou pi chu Pathen in. Tuni khon langa vantil ho hi kakoma tou apha thei behseh uvin. Langa ho kaphamo hiuvin. Ngache uvin lang kakithopi un ti umlou ding chu. Hijeh chun, vantil kiti Pathen in abona, ama khut noiya um soh kei hin, apha ase umin. Hijeh chun, isei joi sei banga chu. Ase hou nom pa in jong, ase ahou dung jeh chu, ihet diu khat chu, chu kaga sei boi thim, ihet diu khat chu, vantil ho jeng jong hin, thilha ho jeng jong hin, na khat atoh diu va ahile, Pathen koma permission akithum lou, akilah lou va ahile, adei dia na toh thei lou chu. Solomon. Ahi chu abona Pathen semsoh kei hi chu. Ahile vantil khat chun na toh dinga mi aga jendam ding aha jong le Pathen permit apeh uva jendam thei lou chu. Seilouva manga chu, Seilouva mang khat chu ham tile, vantil pha tamtah Pathen anei a. Ahile, hiche ho chun, iti lama jong le, kolte Pathen, ahilou le, mu thei lou dang dang ho, gajang in tin, hung naisai lou di, tabang chu. Kei Bible a jong um pon, sim bang kasim doh kha pouvin, jana sei bang chun, thutah, Pathen lungset in kasim uvin kajih louvin, um jong um kha pon. Um jong um ponte. Ahile tua, ana kisei sei jing na, Sheol kiti hi, nangma het dan dol ta, nangho Israel Manasseh chate, Bnei Manasseh chate le, adia Israel chate het dol a, Sheol kiti chu ipi chet hi ham? Sheol kiti chu, keiho Bnei Manasseh het dol hi a, Israel chate jouse het dol a, a Torah kijih dungjuia, Sheol kiti chu, Gehinnom kati uvin na, Gehinnom van, eihon meidil ti jeng uvin na, meidil na. Meidil hi, eipao a hi, seitil khat bou um in. Ala dang um am nei he na, meidil tilou hi. Damun meidil. Meidil le damun meidil ha. Meidil, damun meidil, iti jeng uvin na. Ivrit pao hi, alhin dan dan chu. Sapte in jong Ivrit pao hi, adei bang tah a ledoh jou lou chu. Sapte in jong Ivrit pao hoitah a ledoh jou lou chu. Ahile eimite hon sap pao a ile kit u chu, Bible ile teng uva le, i Bible dong i vet teng uva le hin, atamjo kitoh thei talou chu. Ahi chu original kasim jeh uva chu. English a toh i vet kah jong le, English toh Ivrit kikhe val ta. Adih da eipao, eimi Bible dih da hung gamla val ta chu. Eiva ti lungkim, oipu ti lungkim chun ahile chun. Thing umlouna go kijang tama na bol Pathen lungset jal a na. Aphatchom mama in. Achu chun um kit hi hen lang le, aban kikal thei be, kikal be thei kit lou di chun. Akikhenna chu, Sheol kiti chu, tua eihon isei pau, damun meidil, got nei tiu chu, Sheol kiti hi. Abana, amin dang jong tamtah, mun min nga lang anei in na. Min nin sei katin, khat chu Sheol kiti in, khat chu Gehinnom kiti a. Hiche kahin dohna chu tumasang lama GMFDI a pat a faction ana lhai in nu na evangelist ti ding ham. Ot Zilis kati jin. Nu Hoinu Touthang hi GMFDI a pat a potdoh in na. Aman jong Bethsaida Ministry ti khat ahin bol in. Amaho kom tah jong Michael Vantil hung kiphong e atiuvin. Van gam a ka inkote min um tam, kei min um tam tin. Aume, aume tiso, atiso kei in. Abanin hiche Michael Vantil koma jong Activa chan gei kithum uvin, ape, eihin pe atiuvin na. Scooty, scooter Activa akithum uvin. Ahile tua hiche kahin seinom chu. Phat chomkhat jouva, kei, Hoinu Touthang chu kahin kihoupi a, ahung viral jou chomkhat in, ahung viral masang lam jep, lang jep joi tai. Nikhat hi thuphon um di ahi tiuvin. Thuphon umna dinga chun ipi power ipi pi hung kiplay tam. Nu Hoinu le asemang pachong ho GMFDI mun a gache uvin ahile. Thuphon ahung um chun Nu Hoinu chu amasang langa kikou in na. Abanin, Evil Pi Chinkholot jong akikou in, Sheol chabi chu honpi tan, honpi tan tin. Ajeh chu, Chinkholot in Sheol chabi akem e atiuvin na. Chinkholot in Sheol chabi akem in, Pu PS chu lengpa dingin akitungdoh in na. Abanin, Thanglensei chun Mosi chengkhut chu ama koma kipe ti khat in ti asei lele. Hichu khu, tua kan Mosi hilou chu, thil amaho thil phon ho chu kan sei ni. Chu chu ipi ti na donbut nom am, na hilchet ding ti tam, ipi ti na react nom am? Chu chu mun phat jong pamai kasa in react jong kabol nom behseh hi, bol kham jong kasa pon kati, kanuisat jong hi pon na. Chu, ahithei lou ding beh khat kisei hi na. Ahithei lou ding mi cartoon chapang khat in milim ajih tabang kakoi jeng in. Ahithei lou ding beh hin. Sheol chabi le, meidil chabi choi chu. Itia kahet thei u ham, kei jong kalung adong in na. Kei vang chun kahe uvin. Kasei jong sei pong katin. Ahi chu. Jou phat le. No, kikah la chu, um kit de hin dia chun. Lo, lo, hiche lai ka chu. Hiti sei le. Hin la ti sei le. Ka sei nom poi, ka sei nom poi, sei kham ka sa poi ti ding chu. Ken jong sei kham a kana koi lou in na, hinla. Keiho sung, keiho society sung a boi jeng jong jeng tan chi GMFDI thuphon ahung um a pat in na. Ji le pasal kikah kitomona um ta, houbung tamtah boi ta, kho le veng tamtah boi ta, asei kha, adem kha um ahile, Bible chun ipi asei em na, Bible chun thohat ding thu asei chu, mi ngailut ding thu asei chu. Na, keiho, naho ahilou, keiho, Pakai Jesu jeng in bon, nang ei phe khat lang, kibel khat lang, doi na tia. Amaho chu adem masasa chu meichang toh vetkop u hin na. Ahi chu, no, ken khat lang, ja ka hin. No, khat lang, no, khat lang na do man lou piu chu na le. Khat lang kibe masanga, khat lang do ding pa te chun, akibe masanga chu mi meithal toh kivetkop ahi tan na. Hichea chu, ken ipi jeh a ka hin pan ham ti le. Pu Elvis ne la la sa ham. Kihetmosah ding kati jongle, na umchan ka vet vet le. Sei lou thei, sut lou thei nahi tapoi. Ajeh chu, inam sung boina kipona hin na. Hichu, gao thu dilou, thil hilou lou kibol a mun jouse kisucha vei. Ale, masanga doi le kau, na, doi le kau, kau se ti ho ana um lou ham. Hiche Chinkholot ti lou hung kipan a, pan a mun tin gam tin a, Lamka khopi kau se a dim jeng. Hiche, ka pona mama in tua kan donna chu. Thutah khu het chen ngai na, thutah chu. Tuhin, Hindu te sakho dol a khat hin sei leng. Amaho hin Ma Ganga tiuvin na. Ganga lui hi amaho dinga tui lui theng pen ahin. Ganga tui a akisil uva ahile, achonsetna jouse asop theng e kitin. Ahile kei hi, sepai a kahung retire masanga ka last posting chu Dehradun ahin. Dehradun a pat na 30, 40 kilometers i che ahile Rishikesh aumin, Rishikesh mun. Amaho dinga mun theng mama Hindu te a dinga. Rishikesh mun a hi Ganga hung kipatna, abul lang ahi na. Atui jong athengin, adamin. Ale Rath Yatra ti teng u, ipi ipi ti teng u le, mun gamla tah tah a pat a hung lhai uva, Rishikesh le Haridwar a pat a Ganga tui chu hung lau. Bihar lang chan, hoilai la chan. Tua la koi kha lou a, ahin po lhung jiu ahin na, gari a jong po lou. Mihem in apo ahin na. Hiche kan sei lona chu Ganga tui theng. Hiche Bihar, UP ti la hi te, nen toh kiteh jeng jung jeng hita na. Ganga tui vet a vet thei talou hinla. Ganga tui theng chu Haridwar le Rishikesh a hung kipan. Ahi chu dungjui a tua keihon Bible i tiu le Pathen thu i tiu le ipi ipi Pathen lang toh hou thu lang toh kisei, kisamkai jouse amunpi chu Israel ahin na. Israel muna um nahiuvin. Ahi ti jeh a chu naho a kona branded thil kicho tobanga na, second hand kithing hilou a branded thil kicho tobanga, a nanghon hin hilchen uvin, thuchen amuna um nahiuvin na, akot amun, ahung kipan amuna um nahiuvin, hin seichen le chun, hilanga hon atahsan diu, thuchen ahet diu, thuchen hung kihet ta teng chule, hiche GMFDI hi thudihlou hi, kibol tom ahi, sot neo se dan le kaose business ahi tia, min ahin het teng le, kituna le chamna nam sunga hung um ding ti jeh a chu kan doh ahin na. Hiche ipi ham nang gel dan tua joh kan doh pen chu. Ahi chu Salmon, amahon Sheol chabi achoi chu, Sheol chabi chu ma hi dem na, itobang Sheol chabi dem an chu ka hepon na kei jong. Interest mama khat ahin, interesting mama khat ahin. Keiho hetdol chepi dol a chu hilou vang chun ahile. Kei na mai Torah, kei Bible hin mai 70 anei na. Mai 70 la chun mai khat in sei katin ka hetdol khat nen. Israel hi ahung kisemdoh, Israel cha hung kikou masanga hi ipu, ipau Abraham chu ama hi sei dem convert ana kibol masapen hi na, Yehudi hin ahi na da. Apa Terah milim semtu a khetsetpi a hung ki convert hita. Siap an kita na, am dan chu na. Ama chu mihem te lah dinga convert masapen, Yehudi a convert masapen ahi jeh a chu. Ama hin, hiche Sheol chabi vang chu ama khut in um e ti le ha kana simdoh kha in. Hiche nikho teng le chun, Koi le Israel chate sei ngai lou. Giu sei ngai lou khat chu, meidil a hung lut ding aha jong le, ipu Abraham chun, ama tah ngel in nung. Pathen koma Pathen, kei toh na kitep ma chu, na mi na sate jouse, abona chanvo kapeh ding nati hilou ham na. Ta chun, Pu Abraham chun, ama lamkaina kona, ama seijui tamtah ahin semdoh ho ta chun. Hila meidil a lut ding ho, Yehudi ho, Israel tahsan, Israel Pathen tahsan ho, lut ding um kha jong le, amaho chu, ipu Abraham lamkaina jal a chu, Gehinnom a, gotmun a kona chu, lahdoh a um nalai ding ahi ti chu, ka simdoh uvin na. Khuti ding ahile chun, ka het dungjui chu, Gehinnom chabi, ja ka sei ta, Sheol chabi choi chu, koi ham tile chu, Pathen in anganse chu, ipau Abraham abou ahi kati chu. Koima khut a kingam lou. Ale, Pu PS leng dinga tundoh ho vel la. Ipi leng nati ong, aleng um talou, aleng, ipi leng nati ham, amaho insung kikah dinga leng a tun le thukhat hin tin. Aleng lah a chu aleng masapen pa chu leng Saul kinei ta a. Saul a kona mathang mathang ban ban step hung chi a, leng Shlomo ho ta ban hung chi gam ta ban a, um gam ta chu na. Hoilai chu Israel te la leng, Pathen, hoiya chu nam chu ma ka sem be kit hi, um lou a sem be talou pi a. Angailut pen alungset pen Israel chate hi a. Leng le lal jong pi, api gam ta. Themgao thempo jong pi gam ta. I Mose pi gam ta chu na. Hoilai kona chu Pu PS chun hoiya chu leng a kila, leng chu ka chang thei kit ding ahi. Ajeh vang a sei banga chu ahung kitu thei kha ding ahile chun. Amahon ahoupa avantil u chun namdetna pi vang a chun mo kikah thu chu leng hitauvin tin. Ahivang chu leiset a um khalou, Bible a um khalou, um jong um lou ding, um jong um lou ding. Athilgon ho jouse chu. Hichu mi khat Satan kichepna ahi ti chu. Achom lang ta. Nan hadoh nom, na khol thim jeh a chu. Neo khat lhangpi kan sei jeng ahi. Hichu nan sei, Chinkholot, Israel a hung minthang ti, Israel a i mi sa tia tahsan jong ana um khai nati chu. Hoiche lai pen tah chet a tahsan u hidem. Ahilouleh, ana ho thuhil, a Rav te thuhil, ana het chet lou jeh u hidem, ahilouleh, a ipi pen tah khu ana lunglut pi u hidem. Gamtheng, gamtheng na um ho jeng in jong. A Chinkholam a tahsan u chu ipi tahsan u ham tile, a Christian faith na chu sei u hin na. Amaho Christian sunga chu um thei mong hi, a thanei um thei mong hi ti chu apom. Ahilanga Israel te i Pathen chu adih poi tina asei hilouvin na. Rav ho chu thei chu adih poi tina asei hilouvin. A Christian sunga dinga chu Chinkholam in ana toh thei, ana toh thilbol, thilha kihoupi ho chu atah ahi, thilha ahipoi ti ho chu asei nau hin na. Hilanga a Rav keiho loi ho toh, hilanga, themgao lekhabu ho toh chu ate ka, a compare na vang chu ahipoi a. Tua i kihoulim ana ngai ho a din hin sei leng. GMFDI kiti hi Gospel Ministry for Disabilities in India na. GMFDI tina hin alhangpi a tibukim lou na. Tibukim lou ho ahilouva le mi, a milhing lou ho kepna dinga ministry a ana kibol ahin. Ahile, ken kana dohna khat na chun, hita mi kihoulimpina kana dohna khat na chun. Ahile, amahon tuma sin jong ana sei uvin na. Pakai Jesu a oso tange, ama tange, a oso ahung kiphong e tiu. Ahile, Michael Vantil jong a chu, Michael Vantil chu le, so lai pana ana kiphong e ta na, akipat til a pana. Michael Vantil in Khutlang kham ana kou song hin na. Koubru le Lord Shiva in Khutlang kham ana kou a bana Michael Vantil. Abang kom le drone leng le le ho chu Gabriel atiu toh ipi pi toh na. Ale, tuma sang che ma chu hung hap mal jep kit uvin, hung sang che, hung sang che uvin. Pakai Jesu tah jong hung kum suang, a o suang hung kiphong e. Mitheng Paul, solchah Paul jong ahung e tiuvin. Ahile cha khat koma kadohna chun. Ahile Pakai Jesu ama tah jong hung kiphong a, ama tah jong hung a, Saul chan gei na, solchah pu Saul chan gei ahung ahile. Hiche GMFDI muna um, amitcho elbai ho khat bebe asuhdam a phai lou ham. Na, kana tin, ajeh chu example toh kapen, sopi Gangte te khanin. Pakai Gangte te jong millionaire, lakhpati, crorepati ka um thei uve ti vetsahna dingin, kei chu lakhpati nei hisah in, tia sei tobang khu na. Hitia chu GMFDI mun a chu Pathen ahung kiphong chu atahtah ahi ti din khat bebe sudam lei thei lou ham kati le khat in in donbut in na. In don, comments a i donbut na chu asei in. Hitobang hi aum lou ahipoi. Tumasang in jong Pakai Pathen ahung kiphon chun, mitcho khat in jong Pakai nei sudam in ati le, nang hi ka loupina dinga ka sem nahi, tin asudam nom poi. Mitcho elbai ho sudam le Pakai loupina chu um talou ding ahi, tin in donbut in na. Hichu ka gel teng le, kichepna hi val, kichepna hilou ham. Pathen in mi khat thil, khu amu nom a, mitcho khat in Pakai Pathen hung kiphon lai tah a, khu mu theina nei pen ti chu ape jeng ding lou ham. Na, Pathen tah ahile ape ding lou ham. Ka loupina dinga ka sem nahi tin mitcho in um khin khin in. Nuijat um tai bu sa mo jan sei, ija jong in sei hun tan. Atahtah hi a original context in sei ten na. Atahtah hi a original mong mong hi a lai chun. Pathen chun amin loupina dinga, amitcho pa toh khu amusah a, athilsem jouse avetsah ding, ama kithangvah sah ding jol tah joh hi chu la. Hilou, aloupina joh amusah joh ding chu le, jol tah joh hi chu le. Ahi tia adamna lai hon, eihon, amit hah thei hon ipi sei jong, keihon jingkah nilhah a. Nangman khovah nei musah in, na thilsem ho ju le va nei musah in, na ganhing jat jat nei musah in, Pathen na, ichan a na loupi tam kiti chu. Hiche pa chu mitcho pan a Pathen loupina pa chu ahet amu thei talou chu. Hia chu original mong mong hi a le chun Pathen chu asuhdam ding chu. Asuhdam a kimusah, a kiphonsah ding chu. A duplicate ahi jeh a chu, semthu jeh a chu, lhou lou chu, um thei lou hi chu. Hia chu, aphuk ma a, akile lang tah a sei kit lou va le chun, Pathen ka loupina ka sem e tia chu, aja kit lou lou chun, aja ding um talou chu na. Nang a mi ja ding pa jouse na suhbei got dan le ipi a, amaho loss vang diu ta chu na. Tumasanga comment a hung kijih khat jong kana ve in. Boi lai tah in tua um talou Pu Vungjagin Valte, MLA Pu Vungjagin Valte in, Biren Lamka hung chun, Chief Minister hung hi til chun, the second missionary khat ana tin. Ahile tua kei ka comment na khat na chun pasal khat in ibola ka ho lamkai nu na, ibola ka evangelist pi u, Chinkholam hi tia na dem dem u ham. Keiho dinga second Pathen tobang ahi atiuvin. Hiche ka vena pa chun keiho ka shock jeng in a, tua hi second Pathen ati uva le, nikhat ni le Chinkholam hi ama tah cross a hin kilbet uva hin ho diu ham ahilou le. Ipi ham Pathen ahitai tia hi coronation khat ahin bol ham ti chan geiyin ka gel in. Hichu hi hapmal talou ham na. Hei, nangho a Christian context a isei dinga jong le chun vang chu boi tho ta chu. A kei dei doh dei dei le kei chun vang itia boipui kati ding ham na kei chu. A koima kasei phat chom lou ding, kapachat chom lou ding kei chu. A keiman kahina pa chu kakituh chah chu jeng in na. Kolpang kisei mai te. Apuna aukat mat bolo ti khat chu um in na. Nang ne te te ding hin. Ya chu ipi sei jong le hen, kana lou ding hin. Chuan kei khat nan dong ka thina sa mo na. Kei hun na na. Tua nangho hin keiho hi ka sopi pau de tang kate. Pakai Jesu natiu chu. Pakai Jesu chu Pathen ahi natiu ham, ahilou le Pathen achapa ahi natiu ham. Khat, question khat ti chu. Anina a, Old Testament napom u ham, napom lou u ham. Amasapen hin donbut leng na. John na jong ana sei tan na. Atil in thu aumin, thu chu Pathen ahi na. Pathen achapa le Lhagao, abona thum. Keiin ka tahsan u chu Trinity, three in one. Na, Pathen jong achapa hi, achapa jong Pathen hi. Pathen jong Lhagao hi, Lhagao jong Pathen hi. Trinity. Trinity chu kitahsan ahin na. Na ne thema kati dan chu. Pa le Chapa le Lhagao chu khat ahi. Tia chu Trinity a kitahsan. Tua, keiho hin Old Testament kapom uvin na. Kapom mama uvin, Bible hi Old Testament le New Testament hi umkhom a bu 66 hi kipom ahin. Hinla hitia Christian lang ho, ana ho tilou. Ana ho a Judaism lang ho tilou. Keiho pom dan hi ajat chom chom kit in. Catholic lang hon Bible a din jong Apocrypha ti khat hi apom, akoi kit uvin. Adang hon kapom pouvin. Ahile adang ho la jong ahung kikhen tel kit in na. Thingnoi tobang kahi jeng uvin na, keiho hita sei dingin. A keiho la jong New Testament a, ahiche lai tah, ahiche lai tah, pom lou ti loi um kit uvin na. Ahile Pathen houdan jong akibang kit pon. Catholic te houdan chu hile thu chom hita le, Catholic chu api pen ti ding ham na. Alen pen jong ahin, Christian hung kipatna jong ahin. Adang ho a Protestant, a keiho a Protestant langa chu ipi ham ti le. Amasa pen dingin Baptist na. Baptist ahile adang UPC kiti khat um in, UPC. United Pentecostal Church. Le AG, Assemblies of God. Kiti te hin alim alam na, lam dungdung ahi tia lim alam ho khu. Hiche ho apom in. Ahile adang khat Salvation Army kiti khat um kit in. Salvation Army te chu Pathen galkap te hi ve tiuvin. Houin kai teng jongle Pastor pan CO reng a kibel in na. Sepai tobang banga von kang a kivon uva smart thetna Pathen ahou hin na. Ama jong chu pachat um kit in. Ahile hiche komkal a hin recent development ti ding ham. Christa pawl, Church of Christ kiti khat ahung um kit in na. Hiche Church of Christ hon atahsan chu ipi ham ti le Pathen houna hin aging thei kimang lou ding ahi tiuvin. Aging thei ti chu guitar jong oi lou na, khut beh kisan oi lou. Hita chu amahon tak silent ta Pathen ahou kit u. Tia chu um lele hin keiho lang hi hoiche pen, hoiche pen di ham, hoiche pen di ham na ti chu. Kei themkhat sei ta ding kati o. Kei vang chu hile, tui hile tui hi jeng ne, thao le thao hi jeng ne, tui le thao kihal thei lou chu. Old Testament khu na pom diu va hale, ka Mose Rabbeinu thusei na pom ngai, na pom ngai tina ahi chu. New Testament na pom kit va hale, aum khom e, aum khom e na ti chun, lekhabu ni chu, lekhabu chu thum le li jong ka kilkhom thei chu la, aum khom a ka sei thei chu la. Ka koi ka sei. Ahile, a Jesu chu ja Trinity na tin, na tin, Apa, Cha, Lhagao Theng na ti chu. Ahile, a New Testament a khu i vet kit na hale, Jesu tah ama ngel tah in jong, Pakai, Pakai eiti chu van ngam lut ponte. Koi le ka vana um ka Pa lunglam bol pa ti chu. Ama nong pa nei chu. Jesu chu chapa chang khat ahi ding ahile, nangho chu Pathen dinga chu acha ani na thum na get jat nei ta ding. A Jesu tah ken New Testament a sim ken, kana sim e chu ken nong. Ka sim e chu. Koi hile ka Pa vana um ka Pa lunglam bol pa bou ti chu. Ama bou chu ta de ti chu. A Jesu ama tah ngel jong chu Yehudi hi chu. Jews te hi chu. Ama tah ngel in jong sei le ngai diu va hale. Sabbath nikho man chu na, chet long ketan chu na, hilou. Tua hi lhagao a, ama lhagao a. Ngai ta, lhagao a, hun a kitan lhagao a, ngai ta, ngai ta. Lhagao te lhagao a um thei nai lou, en, um thei nai lou. Ama tah ngel lou mihem a hung, mi, Jesu chu mihem chu Yehudi, Jews te lhah te chu. Ama tah in bou tuni kho kisei lang le, nangin, nu chi ni kho la min tuni kho GMFD a bol tabang ahi. Jesu in jong ama tah in jong, Yehudi sunga chu, ama nu, ijat ham khat meithai chaga genthei, Pathen mina, ana sei a, ana suhdam kha jeh a chu, khohe phalou ho chun, Pathen in ana tahsan kha u chu. Ama tah jong chu, mihem hi e chu. Yehudi te hi e chu. Ahi ta na tuna ama chu Pathen in ana pom kit uva le, mihem chu Pathen ana hou, na lah kit kha tau chu na. Ya chu ama chu Pathen chapa tah ahi na ti kit u, ama tah ahi na ti kit, Pathen chapa tah ahi ti la chu Pathen chapa khat bou nei ham, question khat kit nang ka doh thei chu. Pathen khat bou nei, Pathen cha, Israel chate u, Israel chate chu la khat a bou kou chu la. Ahi a chu, Old Testament chu na lah diu va hale, Mose Rabbeinu a kipat na, Genesis a kipat na, Malachi chan khun hoitah in na lah u ngai tin ahi chu. Hita chu, deilei, i deilei, na dei lai u na kilah kha diu va le chun, khonung teng le, i pen, na hetthem lou na kikah uva chu, na hetthem kha lou diu chu, a kotong lou chu thu cheh cheh lou ding ham ti chu ne ka ga sei nom ya na. Ya chu, ai ka pa chu na hetthem lou va na kitha ho kit le. Ai chu. Nahon hop som na pe uvam? Ka pe u chu. Keiho tahsan dan hin, keiho jong ka pe uvin na, hinla. Keiho la, hiche Church of Christ lang ho ti ding ham na. Phabep apelou umin, apelou tia chu hop som chet apelou hi vanga chu. Injo ana sei tobang a khu kipana maicham ti tobang a khu na. Hop som ding, kipa thilpeh na. Ahop som ding ja chu mi genthei te kithopi. Ahop som chet tia calculate chet chet a pelou ti jong chu um veve na. Chu chu. Um, chilanga jong um veve tho. Hichu hi. Houinpi ana din laiya chu Kohen te toh Levi te ho hi amaho hin Pathen a kona chanmun anei lhon lou jeh a chu le na. Kohen toh Levi ho chun Pathen maicham natong jeh uva chu amaho dinga chu aneh adon, sil le sen pa dinga chu ana kitoh khom hin. Houinpi aset tah jeh a chu tuni kho hi ipi ham, akilom khat a chu kipe ta, kipa thilpeh am khat. Ahilou va ha jongle, a Torah mong mong a kijih pa, achepi ho loi jih keiho kahi nalai u chu. Houinpi um hih jongle, ahung um kit teng le katu ding kati a chu kapeh kit kan, kapeh thotho u chu. Tekah na kajinu 10,000 asa na ha le, 1,000 kalah doh. Na. Houin a napeh u na. Houin a kapeh lou. Kadei diu kiten lang hile, Torah sim ho mama genthei chaga, na. Kitoudel, alhasam ho kapeh u. Receipt imacha umlou na, keiho langa chu hop som na peh receipt umlou le. Hop som na peh receipt umlou le kipom lou. Receipt chu chunga Pathen ahet chu la. Kisei sei ngailou pi a, Aaron in 5,000 tu tia kiphun phun ngailou pi a. Manipur chu kahet e chu. Houin a kulpi na, 50,000 tu pa cha mina kichon louva, kiphun louva le, aban tira pe nom talou, kahet, katu hi chu kahet e chu. First la te chu price hoi tah tah kipe lou le nom kit lou. Langa chu Pathen lungset a khuti lou. Min thil kha abol, thilpha abol nom a ha le, guhthim a, amin umlou va, amin kisel manga na. Thilpha. Achi tobang chen in na, Pharisees kiti te tobang a, GMFDI ten jong, akisei kha teng le. Tuni chan a cholnga lou a, ni 1067 cholnga lou niseh a taona kimang hitai tin, ataona man jat u ani jat chu aseiphong jing lele uvin. Hichong chu ken kapom be lou hin na. Taona iman a le, thip be be chai man le phai lou ham. A pastor pau thuseina khat ahung viral kit in. Eiho hi gal lai ta nom ta tou muna gal sa te hi ve ti kit in. Aima chu la, asei khel lou pi chu la, a gal sat a che lou pi va, tou muna sat chu la che lou. Asei chu sei khel lou pi a. Hilou. Tou muna ma ni la cha sum le pai ki, sum le pai, ahung kham kham kisuto va, fan noiya tou va, ama nom nom sa khu la. Ale hi, keiho na hung sot thim tan, achaina din thil khat dong katin, nangho hi, kasei ma bangin Bible lang thu, hegil mama nahi uvin. A pastor pau khan aseina hin, Adam hi mi masapen ahipoi ati na. Hiche ipi tin nahilchet dem? Hiche lai pa asei chu, asei khel lou maithei. Asei khel lou maithei. Ahin vang, Adam akisem masa chu thil tamtah kisem ta chu. Kisem a, ahivanga, Pathen in amaho chu Adam mihem tia akou lou pi chu, mihem hilou pi chu. Mihem ahung hina pa chu, Adam ti ipi tina, ahung leiset tina chu, na le. Leiset na hung kisem doh ahi jeh a chu Pathen in, a leiset na thilsem masat pen, akhut suh pen pa chu, sei angai jeh a, umchan aphat jeh a chu Pathen in Adam tia akou hi chu. Adam chu mihem pa tina hita chu, na le. Mihem pa. Hilou, hilou, Adam masanga chu, thil chu akisem chu um a chu. Hichu vang chu mihem hilou. Hilou, hilou. Mihem hilou. Mihem a kasei chu mihem a. Thil kisem dang kasei lou in na. Mihem a umlou, mihem a umlou. Hoilai Bible, hoilai. Ichan leinoi chan ka kilut jongle umlou. Adam chu ami masapen hi jeng. A pastor pau naseina jong na. Adam hi mi masapen ahipoi. Kadeilhen masapen ahi ati e, tia chu. Ata nom nom a kisei jeng ei chun. Ahile Bible a la. Abraham, Bible a koi koi ki, asim lou hon jong kihe ahin na. Adam chu Eden hon a pat a, Abraham chu, Adam chu akisem masapen chu. Adam bana akiboppi ding tia khu Evi hung kisem kit na. Ahile amahon GMFDI a nom nom tia, Bible jong sagil, sangoi khu le a khu le hi. Hiche, nahon nagel dan uva, Abraham, Adam masanga mi um ham? Adam masanga ka gel dan ka tora ba jong. Um jong um lou, um jong um lou, um talou de. Akhum khana Bible a, akhum khana themna u se nei su kei ta, kichai ta. Um talou de. Ya, ju a sei ta chu la. A sei thei chan jouse a sei diu chu. Ahi chu Satan ten ipi sem ta le, leiset hi kichai ding kon ahi tan. I bol thei jouse, i bol chai, i bol man, i bol lou va ha le. Pathen in athupa hi aguilhun sah ding ahi tan. I bol chai man lou ding ahi ve tin, akihou ve te thil a te ho, akihou ve te chu. Ahi ha chu, ahi a chu pe, atahsan te ho, ahou te ho chun, ichan ham khat abol thei chan abol uva, alungthim uva chu thil jouse abol a hetpi tah jeh uva chu, amaho nop le da umlou a, asei teitei ngai ta chu, Salmon. Amaho nom hih jongle asunga um pa chun, alut pa chun na atoh ahi ta chu ong. Aphai. Hichan hi tunia dingin, hichan umsa phot hitin, aban le part 2 bol kit hitin na. Tuni i kihoulimna, alhangpia dangdang, naho hin dan, nang natoh dan ho koi le, amasala dinga i hap thu hin. A main a koi le, GMFDI thuphon le, naho Israel gam a te um te ho tahsan thudol a i kido hin na. Adang ipi ham, achaina lang a dingin na, mipi te, adin kihou lang, mipi te, i nam mipi te het dinga, hiche thuphon lang toh kisai a dia, ipi concluding remarks tobang ana, ipi vailhah nom, vailhahna thu nasei nom um am? Phat, i dei bou ni kihoudoh thei hon poi na. Achai chaina in, Pathen lungset a ni kihoudoh hon in. Ahi chu ken jong, keima masam tah na katoh thei lou, kabol thei lou in. Ahi chu, kasei khel kha ding ham, kagel khel kha ding ham ti, kasanga aching jo, them jo, ra fo kanei uvin na. Amaho koma chu, dohna kanei ngai in. Hitoh kilhona chu ken jong Sderot na, Rav David ka phone, Rav David Lhungdim aumin ka phone la ala pon, abana, Rav Hananiel kiti aumin ama ka phone ten le, Aaron tabang chu nabol ding chu thil phatah ahin, nasopi Manipur a um jouse ho chu ahithei chana, lhagao lang hihen, tahsa lang hijongle tilkhou uvin lang, atamna thei pen na, agam, atamna thei pen nin, toh, amahon, sakho pa hi ahin ngailut uva, agamtheng ahin gelkhoh uva, ahung lut theina diuvin, ahithei chanin, lhagao lang thu ho kiha sei uvin lang, kiha hil uvin ti chu, amahon eihom thona isei uvin na. Kei chu nahile, kana thing, kana sei nom lou, ja phone nong, nin bol a kalah ji lou ahi. Ahi chu, kibol khel khan te kiven jeh a chu le na. Hichu hin, tua Arab, ka Arab pa nong phalna in pe ta jeh a chu ken tua mipi koma kasei nom chu hile. Kei nong, kei hi houbol lou kana hi in, tua Bible chu kana sim jin, New Testament ho jong atamjo bona kana sim chai tabang na, kavet na le, New Testament kasim in, Old Testament kave in, kavet kah le le chun, Luke in asei ho toh, Paul in asei ho toh, Matthew in asei ho toh, abona le kikal, akikal, kikal del jing khat cha kitu um ji pon. Ya, kavet tiang le chun, Old Testament subject, all is gold ti banga chu, ipu Moshe Rabbeinu in ahin lah Torah, Bible chu tilouva, alhing ding umpoi katia kana kigel ta la chu. Sakho kana bol a, Pathen lungsetna la, agamtheng kana lhun thei hi. Hia chun, naho jong, Manipur a um ho jong, tuni kho thil ito ho jouse jong hi, Pathen in eikounau hin, eikounau mun chu, chulanga chun gam le go, in le lou kisem chah un tina kouna hipon, Pathen in, nam vahmang nahiuvin, na vahmangna gam uva kon hung kile tauvin, kachate ho tia, thil jouse ahin manchah ahitan. Hia chu, lhepna tamtah tah jong hung um ding ahin, jat jat jong hung um nalai ding ahin, chingthei tiuvin. Hia le, hitabanga, langkhat la kisamkai hih jongle, Salmon toh kahung kihetto hon a, hita, aman agamtheng ho jong khol thei ding anei a, agam jong ngailutna anei a, ama YouTube ho jong khantona machalna anei be thei a, adang dang a lhagao langa jong kitilkhou jing hitiuvin. Pathen in, Pathen phatsah hihen lang, Salmon YouTube jong machal jing hen lang, kasopi ken kakhen thei poi, nahon Sabbath ti neikoi jong lou, kei kakhen thei poi ahi chu, ham le pao khat kibang ihiuvin, ineh neidon khom uvin, ama abou tuni kha chu, koiham khat pan, hiti nong nasei kit uvin. Judaism ho chu, nahon, mi nilna dingin Torah nasem uve ti sei jong aum uvin Manipur a kaum lai chun. Ahi chu, isim louva, ijil louva, ale, iti IAS, IPS exam kito thei ta, kijou kipass di ham na. I sim jeh a, i sim sang jeh a chu, i hetna thu jeh a chu, Pathen thu kikhol ahi in. Na chu hetna adon lai se a chu, i kipalna chu um jeng ahi ti chu kasei kit nom in. Na chu nangho jong hung kiham bol uvin lang, Bible chu alangkhat langa thina ahin, alangkhat langa hinna ahin, na chu thina le hinna um ahi jeh chun. Hinna lang pan nan kihol doh teitei ding Pathen in phattheina boh tauh ti chu kasei ne, kakipah e. Kipa umin, Pu Rev Aaron Chongloi jong Israel gam, gamtheng le khoiju le bongnoi lonna gam a um ahi vangin tuni lha ipi hung ti ham, a network ama lang a hung kisu jep pon. Aman asei tama bangin amaho loi hi Rev mitheng a kipe mong mong phone jong choi lou ti hin hung ki manage le le a mipite het dinga kho. Chua kolte kasei tobanga Ganga lui, luidung vadung hung kipatna Rishikesh le Haridwar langa patna tui theng um ti tobanga keiho a koi koi tale Christian Pathen tahsan ho dinga amunpi chu Israel, Israel gam a hin, ahi ti chu Israel gam a patna ho lamkai ahina toh kilhona. Amaho a pat first hand, second hand kithing le le talou a, amaho a pat branded factory outlet a pat in thil heu te tia chu hung kihou in na. Kipa umin tuni hung kihouna a pat na mi tamtah in thudih thutah chu ahin het diu tahsan umin, adeh in Israel langte kihilna le Pathen thu ama kamcheng tah a ana seina, thil nahin jil uva nahin, nahung kihilna ho, adeh a Torah ti ho vel adang dang ho na. Hichea pat a mipiten thil ichan ham khat a, ijat ham khat a, tamtah na phatchompi diu katahsan in. Kipa umin tuni kahung kihoulimnau sot tan, hichan hi phot tan tin, abanin thil hui nundan hung kive le len tin, mipi reaction hung kive le len tin, hiche bana chun part 2, part 3 jong ban phatchomna ding hi po leng um thei hi ti kahin sei toh kilhonin, tunia kakihoulimnau hichan hitan tin, muntina um tuni Rev Aaron Chongloi toh kahung kihoulimnau ana ngai ho jouse nabonun chibai le mangpha. Kipa ume le.